Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar Samelangso alangsun along kedai kedo arong asar atum Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum aphan rong along tovar kave kejun alang katura aputhak tovar lapen lang kave pen hem rit kachoboche along kesung pen kejokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum aphan banghini arong asar atum pen choningri pon pado. Nilip Press Club ameiphu Kolomsing Teron, chunbang Pitor Teron atum japonsi Koilamati ahavar nongnam kachethang klong isi rat atum arnivang kejui kelang aphan kevang adim langsun along bong, biscuit, ahom ban, tovar kangram pen kejokji aphan lapen kepangthir asai klem ponlo. Laso ahut manpeng kedo MS Nilip LAMPS kongchunbang Dilip Singnar lapen MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Sing Teron atum chetongdunsi penang an bidi sore chipi seroisi sai klem pachun pon rappetlo. Laso along non amat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon ke prapjin pen tovar kedam kevang aphan tovar selam serak tha pusi pherangke athengno Samelangso alangsun kachepahemphu pon Mohon Kro, Nondo Rongphar, rong asar Jali Ronghang, rong asar Sing Rongpi atum pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Athema rong rup kachokim pulotangte tovar me lapen lang lake akenangsot nailo. Lason thom ason le avelote rong rup arlo ke kachingthur angthek amatsi ave. Lasi non amat banghini arong asar atum pen kachiningri pon ke rong arlo kejun alang katura thektik, la rong ni arat atum ta langroi alangsi kejun. Bonta non ke langroi alang kejun pen ning kangsam ave pusi lamthe chipi paklang pon. Athema Samelangso alangsun along arnivangsi pharo pharo amonit kevang kachinglu kachingthi aber ke rong arat atum kejun alangsi ke-en. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen laso kesung pen nangpejok pon serak tha pusi chiningri pon. Kejutsi Nilip Press Club atum aphan rat rong asar langsun kelang chari committee atum ahin pen kachoro pajir pon. Nilip along premise abutung atum pen ladak Koilamati Samelangso along nangkehumri lapen kevang pen apot atum aphan ta suri suri ning chingduklo. Lapen apar ta neli non jasemet neli rong asar hoi pen kipudunji alamthe ke lahelo. Nelitum along lang kejun avarsai abang siksak piklo. Atheke langsun alongsi chinglu chingthilo, non abang ke aber ke nelitum la Rongpi arong lapen Ronghang arong nelitumsi junlo. Lasi labangso alang sorkar pen itum aphan nangkerap lapen nangkangjinsoji aphansi neli ahin pen jasemet chiningridunlo. Lang. Koilamati pen Samson Ingti lapen Chokihola pen Sonjit Kro lapen Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.